Ruáingga koumor bútore aijjó foijjonto bagór fuain asé. Bag hoóde íba de asé bag biya de, cíyal de asé cíyal biya de, honó ottór mazé bagór só cíyal ói nofaré, cíyalor só honó ottór mazé bag ói nofaré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor Ruáingga zati bái boináin? Acá gorí onorá ze durot asó hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorár doborte. Aijja onorár muúntu kessú Ruáingga koumor hóbor loidde, ar kessú zennún niki Arkan State-or bútore Mog bagi e terrorist ókkol asé, ítarar hóbor loire házir óiyum. Hás gorí acá gorí onorá hóbor bó lamba óileyo cúruttu lóti céc foijjonto saiban, ar saiyóre onorá gom lagilé video bó share matti noforaiban. Hás gorí aijjar din tarík óilde 9 tarík, 4 mac, 2025. Acá gorír onorá hóbororé diyan dóriyoré fúniban bóli. Hás gorí zennún niki Arkan State asé, Arkan State-or bútore zennún niki Ruáingga koumor freedom fighter ókkol asé, ítarar babote hóbororé aññí detail-or sáte hoiyúm. Hás gorí zennún niki video mazé dekór onorá ostor ókkol iín de asé, zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, ítarattú hásil goijjé dé héndilla dahá zar. Yárfore zennún niki Mog bagi e terrorist ókkole héndilla óiya noiya emzan lagaiyóre héndilla futhú ókkol, héndilla dhoilla bodhoilla lekáleki ókkol gorér. Iín de asé sorasor zút, kiyólla hoiséle tará lekáleki goilleyó héndilla document-or sáte héndilla social media mazé aiyóre dahái nofaré. Kintu tarár zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítarar zennún niki media ókkol asé, tarár betandari media, ítara de asé dhoilla bodhoilla Ruáingga koumoré emzan lagai de. Ar Ruáingga koumor bútore zennún niki ettefak de ettehad asé, iínoré báñgibolla bóli tará dhoilla bodhoilla kucíc ókkol gorér. Kintu kucíc goilleyó honó ottór mazé tará kamiyab ói nofaribó. Kiyólla hoiséle hás gorí zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, hítara zará niki support gorér taráre, hítara supporter baráibolla de, ar zennún niki Ruáingga koumoré support gorér de manúic ókkol asé, ar zennún niki supporter ókkol asé, iínoré homaibolla bóliyoré dhoilla bodhoilla game ókkol kélaiyóre, héndilla meisá enzam, zút enzam ókkol lagaiyóre Ruáingga koumor bútore héndilla nattefaki de naforoti foida gorí dibolla bóliyoré Mog bagi e terrorist-or member zará asé, ítara kucíc goilleyó kintu honó halotor mazé kamiyab ói nofaribó. Kintu Ruáinggar zennún niki hás gorí onorá video mazé dekór freedom fighter ókkol asé, ítara document-or sáte héndilla fottekkán attú attú sáñs de asé, ítara social media mazé aníyoré duniyaré dahár. Ar de asé Ruáingga koumor bútore zennún niki nattefak ókkol, héndilla naforot ókkol foida óibolla cesta gorédde báiyain asé, ítarar mukór mazé héndilla sái ókkol bórai dedde dahá zar. Kiyólla hoiséle hás gorí social media mazé ehón zetukkún mane hás goré, zetukkún mane ziyán goré, hénnan de asé social media mazé aái zagói. Ar de asé maincór muúntu honó ottór mazé lukai tái nofaré. Ar maincé zennún niki zútha misá hotá ókkol hoiyóre héndilla zennún niki sóiyi asé, ítararé buzáibolla saá de ítara honó ottór mazé buzái nofaré. Kiyólla hoiséle document de asé muúntu aái zagói de híyanolla bóliyoré. Acá gorír onorá cúndor gorí buzí faijjón bóli. Ar onorá soón video mazé zennún niki ostor wagaira ókkol dekór, iín de asé zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol asé, ítarattú hásil gorónor fore VDP-r sáte héndilla manúic ókkol muúntu aiyóre héndilla zennún niki Ruáingga koumor supporter ókkol asé, héndilla Ruáingga koumor bútore zennún niki persecuted person ókkol asé, héndilla zulum hái, héndilla genocide háiyore zennún niki genocide háiye de manúic ókkol asé, genocide survivor ókkol, ítararé etminan de héndilla ítararé buz dibolla bóliyoré héndilla social media mazé aníyoré dahá de híyano buzá zar. Híyarfore zennún niki Mog bagi e terrorist ókkol ziín asé ehón, ítara Arkan State-or mazé dhoilla bodhoilla hítara hárba ókkol estemal gorí héndilla Ruáingga koum háte gona hoeggúa asé, ítararé dhoilla bodhoilla zulum sita goríbolla bóliyoré héndilla zennún niki Mondur uttore héndilla Ruáingga musolman ókkol asé, hítarar fara mazé zaiyóre zennún niki Mog bagi e terrorist-or member ókkol asé, hítara Ruáingga koumor zennún niki manúic héndilla Ruáingga koum ókkol asé, héndilla ítararé asé farattú nerai diyoré, héndilla zennún niki háli gór ókkol asé, híinoré furai di féler hoódde héndilla kessú social media-r doriya hóbor ókkol faa giyé. Acá gorír onorá buijjón bóli. Aijjar hóbor bó eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.